Канаш тӑрӑхӗнчи Карӑклӑ ялӗнче кӗрешӳҫӗсен уҫӑ турнирӗ иртрӗ. Унта ҫӗршыври вунӑ регионти 120 ытла ҫамрӑк атлет вӑй виҫрӗ. Йӑлана кӗнӗ ӑмӑртӑва нумай ҫул ӗнтӗ СССР спорт мастерӗ, Чӑваш Республикин физкультурӑпа спортӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ тата тренерӗ Геннадий Смирнов ячӗпе йӗркелеҫҫӗ. Геннадий Смирнов Канаш районӗнчи Ҫӑлпуҫ ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. Паллӑ спортсмен тата тренер ячӗпе йӗркелекен турнир республикӑри чи пӗлтерӗшлӗ ӑмӑртусен йышне кӗрет. Ентешӗсен тата тӑванӗсен пуҫарӑвӗпе ӑна кӑҫал вӑтӑр улттӑмӗш хут ирттерчӗҫ. Кӗрешӳ яланхи пекех хӗрӳ иртрӗ. Кавир ҫине вунӑ регионти вунултӑ ҫулчченхи яш-кӗрӗм тухрӗ. Вӗсем тӗрлӗ виҫе ушкӑнӗнче тупӑшрӗҫ. Йӗркелӳҫӗсен сӑмахӗпе ҫулран-ҫул ӑмӑрту шайӗ ӳссе пырать. Вӑл Геннадий Смирновӑн ырӑ ятне упрама пулӑшать. Питӗ мӗнле каламалла, пултаруллӑ та, маттур та и педагогичный тренер тесе каласшӑн эп ӑна. Вот вӑл пире вӑл тренировкӑра кӑна мар, вӑл пурнӑҫра кунта утӑмсем тума вӗрентнӗ. Кунта яла илсе килетчӗ ҫавӑн пек. Килте те ӗҫлеттеретчӗ. Мӗн калас килет, вот Геннадий Ефимович как раз вӑл тӗслӗх вӑл. Хӑй чаплӑ спортсмен пулнӑ, СССР спорт мастерӗ. Кайран пулнӑ паллӑ тренер пулнӑ вӑл. И кайран пулнӑ пирӗн мӗнле каламалла, тивӗҫлӗ те и сумлӑ ҫын ял тӑрӑхӗшӗн, район тӑрӑхӗшӗн, пирӗн республика тӑрӑхӗшӗн. Геннадий Смирнов ирӗклӗ майпа кӗрешес енӗпе СССР спорт мастерӗ, республика чемпионӗ пулнӑ. Ҫавӑн пекех вӑл чылай пултаруллӑ спортсмена хатӗрленӗ. Ун патӗнче вӗреннисем ҫӗршыв шайӗнчи ӑмӑртусенче пӗрре мар мала тухнӑ. Унсӑр пуҫне Геннадий Никифорович ирӗклӗ майпа кӗрешекенсен шкулне йӗркеленӗ. 1968 ҫултах Канашри ача-пӑча спорт шкулӗнче кӗрешӳ уйрӑмне уҫнӑ. Хӑйӗн тӗслӗхӗпе Геннадий Смирнов паян та ҫамрӑк спортсменсене ҫитӗнӳсем тума хавхалантарать. Вӗсен йышӗнче мӑнукне те палӑртмалла. Яна Георгиева мӗн пӗчӗкрен кӗрешӳпе кӑсӑкланать. Вӑл ҫиччӗмӗш класранпа Шупашкарти Олимп резервӗн шкулӗнче ӑсталӑхне туптанӑ. Нумай-нумай медаль ҫӗнсе илнӗ. Ҫак кунсенче те Яна тӗнче шайӗнчи ӑмӑртуран ҫӗнтерӳпе таврӑннӑ. Эпӗ пӗчӗкренпех тренироваться тунӑ Олимп спорт шкулӗнче хамӑн кукаҫи ячӗпе Смирнов Геннадий Никифорович. Пӗрремӗш хутчен ман тренер пулнӑ Васильев Александр Кузьмич, Герасимов Станислав Александрович. Питӗ пысӑк тавтапуҫ вӗсене. Мӗн чул вӗсем ман ҫине вӑхӑт пӗтернӗ, мӗн чул пулӑшнӑ тренироваться тума. Эпӗ питӗ пысӑк соревнованисенче те вӗсемпе ҫӗнтерсе илнӗ. Бронзовый призер та, золотой медальсем те илсе куртӑм. Кашни виҫӗ ушкӑнӗнчех ӑмӑрту хӗрӳ иртрӗ. Ҫӗнтерӳҫӗсене медальсемпе, дипломсемпе, кубоксемпе тата хаклӑ парнесемпе чысларӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Иван Макеев.